Rhun ap Iorwerth. Diolch. Mae'r rhestr o bryderon am y diffyg paratoad yng Nghergybi yn frawychus. Lorïau gael eu stacio ar yr A55 a potensial am yr anghyfleistra mawr, yn enwedig o ystyried bod yr system electronig ar gyfer allforion o Ionawr o'r cyntaf dal ddim wedi cael ei dreialu. Eto, y diffyg darparu is a deiledd ffiniau mewn dabryd ar gyfer mewnforion o orffennaf y flwyddyn nesaf. Nath arwain a Llywodraeth Prydain yn cymeryd safle Roadking, a dwi'n nodi y ffaith, da ni wedi glywed rwan bod y ceidwadwyr yn cynnwys aelod seneddol San Steffan yn Ynys Môn, fel tai nhw'n dathlu'r ffaith bod 80% o bobl yn ond colli swyddi just cyn y Nadolig. Safle newydd oedd ei angen yng Nghaergybi. A perig y bydd unrhyw waith papur wrth gludo nwyddo o Gaergybi drwy'r weriniaeth i'r gogledd yn risg ychwanegol i gwmnïau cludiant, ac o gymryd popeth efo'i gilydd, y perig y bydd unrhyw rwystr i lif masnach yn cynnig cymhelliad i fasnachwyr beidio defnyddio Porthladd Caergybi a'r ffaith bod hynny yn tanseilio swyddi. Rwan ar yr unfed awr ar ddeg, da ni angen cama lliniaru bris ar gyfer y cyfnod yn union o'n blaenau, felly pa drafodaethau sy'n digwydd ar hynny? Ac yn yr hir dymor, pa drafodaethau fydd yn digwydd ar sicrhau buddsoddiad yng Nghaergybi er mwyn gwneud iawn am y llanast a'r difrod sy'n cael ei achosi gan yn ymadawiad ni o'r Undeb Ewropeaidd ac yn benodol rwan y diffyg paratoi am hynny? Well, diolch chi, Rina Piorwerth, am ei gwestiwn. Mae'n iawn i ddweud bod a'r aflynyddwch sy'n dod yn sgil hyn, wrth gwrs, yn deillio o'r cytundebau a'r trafodaethau sy'n digwydd rhwng Llywodraeth y Deyrnas Gyfunol Undeb Ewropeaidd. Dyw e ddim yn rhywbeth i ni eisiau gweld fel Llywodraeth. Dyn ni eisiau gweld unrhyw effaith economaidd ar y Porthladd. Ni eisiau gweld masnach yn parhau i'r lefelau mae yn nawr ac yn cynnyddu, wrth gwrs. Ond mae'n iawn i ddweud bod newidiadau ynglyn â'r ffyrdd o fasnachu o Gogledd Iwerddon a'r llwybr, y rŵt o Gogledd Iwerddon trwy'r Weriniaeth. Mae risg bod nwyddau'n dod trwy'r ffordd â ni yn cael eu delio gyda nhw mewn ffordd sydd yn llai o fantes na'r ffyrdd uniongyrchol. Ni'n edrych ar beth sydd wedi cael ei gytuno yn y diwrnodau diwetha i ddeall yn sicr pan gewn ni acces at y manylion hynny, pa impact geith hynny ar y ffyrdd masnach. Ond o ran nes y deiledd, fel mae'n dweud, ar ddechrau'r flwyddyn newydd, dwi'n cyfrifoldebau ni fel Llywodraeth ddim yn cychwyn mwy na lai tan canol ffordd trwy'r flwyddyn nesaf. Felly mae yn y cyfnod byr y chwe mis cyntaf yma, Llywodraeth y Deyrnas Gyfunol sy'n arwain ar yr cwestiwn is y deiledd dros dro fel petai. Ond gai jyst dweud yn glir, mae'r oedi sydd wedi bod yn digwydd ar ddewis lleoliad, a chybod, mae'n rhaid edrych ar ddewisiadau Llywodraeth yn San Steffan ar gyfer dechrau Ionawr a'n rhaid ni wedyn dilyn ar ôl hynny ym mis Rhagfyr. Mae'r oedi ar wneud y penderfyniadau ar gyfer mis Ionawr wedi golygu bod y gohirio wedi bod ar y broses, a ni'n poeni'n ddyrfawr na fydd hi'n bosib, falle hyd yn o'r cyrraedd y dyddiad o fis Gorffennaf. Ni'n gwneud gorau gallwn ni, ond mae'n sicr bod risg i hynny.